私たちを世の中では本当にいろんなことでは惑わされてる、楽しいことばっかり考えてる、感謝することもできなくなって、でもありがとうございます、感謝します。こうして日曜日だけでも感謝することができたということが本当にありがとうございます。神様は私の祈りが今ここにいる子供たちが本当に心が触れてください。そしてあなたの本当の愛を味わうことができますように、あなたの愛をみんなにありますように、あなたの祝福がみんなにありますように、みんな困っている時があなたの愛を感じることができますように、病気の人が癒されて、問題がある人を解決することができますように、みんな一人一人の分には与えてください。本当に若者のここにいる人たちの人生命を本当に心から感謝しています。ありがとうございます。あなたの名前を崇めます。あなたの名前を褒めたたえます。ハレルヤ。 Oh, we praise you God. We honor your name and your mighty fire in me. Pili po ba yung kanan po natin, ilagay po natin sa balikat na natin po sa masakanan po natin. Ipag-pray po natin yung tao na doon na nasa kanan po natin. Dewa, hindi migi no gusto ni at ate ko dasay. So gusto na ko to. Nasi ka honoris ko dasay. Ate pa ko sa ko dasto no honoris te. Nani ka ko sa ono ko to ga honoris te. Nani ka o ko dasto no ko to honoris te.
Ngayon naman po, ipag-pray po natin ang sarili natin. Nangalalo tayo magpakababa sa Panginoon. Lalo po natin, ang halag po natin, itataas tayo ng Panginoon kapag po ang sarili natin, ibinababa natin. Ibabag po natin ang mababang magbaba sa harapan ng Panginoon. At si Ima, at sa tatin, at si Muno ko to, inunti ko na sa kami sa manumay ng mga kuntun, hindi ko dati. Hindi ko dati, sisa ko dati. Tuloy kami sa mga agamay ng kuntun, at si Muno ko to, I'm